Namang balengan kuslay. Upay ba nong krem ulatip uba arden uba kumno. Uba kuak ban kersyad uba arden kersyad uba kuak malehira. Dainam daina. Nganda turiak sa kanu tu bamon nung trehi. Wa mandal asal turiak memang ajan election. Na tu bukan sarong menturiak trehi. Bagi mentur bamdai mentur trehi. Tin marga ngatip mereka ego semua tu nak tolong. Bamenta sansnem kadai ke jihi kaya. Habaram ramdom yupat ba. Ola dan bun bang tapi petno tu konstitusi. Anong gram kala syat ba ardan ni mo? Ladang lihat hangta kata film isu ba ardan hanong gram konstitusi. Odan sibun di kibaram ki ongan acing senang yang ni konstitusi. Ubah pensengan uram na mau senra buangan acing senang yang mau senra mulai petno sepentor. Ubah proses uram nu mulai wangan acing senang yang mulai pet sepentor. So mulai berbaharas biang-biang. Nangta ubah pensai uram nu meliam uli pet semua pelang wangan acing senang ya ka? Mau pelang. Langalek ka besni uyu pi bangaran? Mana sni uyu bangaran? Makan le sni uyu. Emily skim alut. Harus shiteng ka kanduna. Mau lada ka Emily skim ka juga kanduna shiteng ka kan resign lo pum Emily. Kabaikot orang sino abi tu kot bangai ni. Itu kot na sino nakatulok. Yasa ya assembly. Ngai kun bu Air Force, bu Assam Rifle, baju pendek ka giat ngaweng. Usna surat ngapun pra. Mana kiweng mau Emily bebi, ya ka surat ngapun pra. Mangatip bangani ka di tengah but jika Air Force, bagi sekini ka jika ngapun pra ngai mga. Atau ngamadai ban pet merengong em. Balai kita kidon mo, di pempat kuat ban kersyam, hadin sipos nam ai nga bakalabi ngawat ya ledi. Ngayo ban lap kidon ni. Ki cat ki pateng-teng ha jilong priyo ka jipom susu yo ngap kumpen mong inu wong imat la bendai na kani ka ma. Upay baru susu ya ka dor jo barden haba umlong amli sansnan. Dainam daina. Sutuna mata. Anis ir kakerteng barden tangsyong barden labek kekam. Aduh kata kakerteng barden. Bat pulit chong aman punya abak ya barden kena dah he. Dainam daina. Baru si paus nam kumta. Ya yo mentoy lang pi bendut dengan orang biang ni. Yo si mentoy. Ngayo ruban sumari kemet kepat namar boleh. Ni don bo ngel lu keme ni ngapa am taci babro na ikut mana. La khamili. Dai na. Misua lo kami cingam yong namar boleh ya. Por bo kalau kami ngakit lep de jingkit akli ngajak beri ba kami sim ke junga. Ngam jinang ban pulit yo ke phone arso kunta. Phone ni anu nu por yo. Latron kemet. Dah ngaran mengket kam de hekti junga bakan im gajak beriu. Kam de hekti junga bakan dia gajak beriu. Sebab ji dengan tiak ngala telefon. Aduh ilok junga yang tu sibuk silent mode nak kan. Delabuk silent mode kendit kenwek biji pek dia don berpon. Kendit si biji pek dia don berpon. Abuk silent mode dia ting siloknya. Dan jemput tu. Kambiang ke tiak nama beli ke perkat keslai gajak beriu. Jingrem kadai ke jibab yang abangan susu. Bagi ke baru kisong beli. Betul-betul.